See on midagi tsitruselist. Aga ma ei tea, kus on. Ma olen selline selle laimiga. Ja midagi on sul veel. Ma olen selline laimiga igatud. Opa, mul on valus. Must tõest ära. Tässä tuu jo olla. Mä ei tiedä. Nyt suurema lonksuotta. On vaan virsikko. Aga mä ei tiedä. Aga on uusi lonksu. Huvitav. Siis on ravar vermaasikas. Nii. Need lähevad järjest magusamaks. Kerge energia hoogu maitse on. Äkki on see mango vanaes. Seda on mulle proovinud igades. See on see, mille kaktus seisust, ma arvan. Mis see teine oli? Sidrun kaktus. Ah, kus? See on mango ananas. Ma arvan. Ai, see on mango ananas. Minu lemmik oli vitamin veel selle peal. Ja kui sinagi tahad võita kasti vitamin velli, siis tule pühapäeval kell 7 Sportlane Areenale, FC Flora ja Maardu mängule.